hati kok susah bener sih bilanginnya. Malu-maluin orang lu bener percaya dah. Kalau rasanya udah kagak sanggup ini ya serahin orang lain ngomong. Pak sekarang bising 2 tahun budak apa lu? Kalau bising bagaimana? Gua kalau bising gua denger gua mah. Maaf Bapak bisa deh. Bantuin saya? Kayaknya sih ya saya bisa bantu. Ya. Ade ini bisa nanya Bu Ati ada keperluan apa barangkali? Begini, kalau soal Bu Eti ya memang saya itu dia itu sebagai warga saya di sini. Iya. Maaf deh ya. Iya. Bumi terbalik. Jadi ini dia punya anak dua. Enggak, Saya bukan nanya bapak ini, saya nanya Bu Ati, saudara saya yang tinggal di kampung Bengek ini. Jadi maksudnya begini deh ya. Ya. Kalau soal Bu Ati yang tadi saya bilang itu warga saya. Iya. Nah,